Noemi, sô madone, i disè: Fie mê, no aio di cirî di sistemâti par che tu ti cjatis contente. Po ben, no isal nestre parint che tu sês lada daûr des sôs servis? Usgnot al à di bati l'uardin su l'arie. Laviti e sprofumiti, taponiti cul to vele e va jù ta l'arie, ma no sta fâti ricognossi di lui fintramai che nol varà finît di mangjâ e di bevi. Cuant che si sarà pognet, viôt il lûc là che al duar. Alore tu i larâs dongje, tu ti gjavarâs fûr un splaç dapît di lui e tu ti pognarâs alì. Ti disarà lui ce che tu âs di fâ. E Rut i rispuindè: O fasarai dut ce che tu mi âs dit. E cussì e je jù su l'arie e e fasè dut ce che sô madone i veve ordenât. Boç al mangje, al bêf, e po, cul cûr legri, al è a distirâsi dongja de tassa dal uardin. Alore Rut i lè dongje plan planchin, si cjatà fûr un puestot dapît di lui e si distirà par durmî. Tor miezagnot, l'om i vin un sgrisul. Al cjalà ator e al viodè una femine sgrufuiada dapît di lui. Disal: Cui sêtu? Jê i rispuindè: O soi Rut, la tô serve. Slargje parsora de tô serve l'ôr de tô manteline, stant che tu âs dirit di sfrancjâmi. Lui i disè: Fie mê, che tu sedis benedete dal Signôr. Chist altri at di bon cûr che tu âs fat al è ancjemò pi biel dal prin, parcè che no tu sês lade a cirî int zovine, puars o siôrs. E cumò, fie mê, no sta vê nissune pôre, che dut ce che tu mi disarâs tal fasarai, parcè che dute la int a la puarte de mê citât e sa che tu sês une femine che no si pò dî nuie di te. Par altri, se e je vere che o ai dirit di sfrancjâti, a 'nd è un che al à pli parintât di me. Sta chi dute la gnot e a buinore, s'al à voie di fâ valê il so dirit tai tiei confronts, va ben, che ti sfrancje. Se però nol à chê di sfrancjâti, alore, pal Signôr che al vîf, ti sfrancjarai jo. Reste a durmî culì fintramai a buinore. Alore jê e restà pognete dapît di lui fin a buinore. Boç al jevà prima da l'ore che un om al rive a disserni un altri, parcè che al pensave: No àn di vignî a savê che chiste femine e je vignude su l'arie. I disè: Slargje la manteline che tu âs intorti e tenle dure. Jê la tint e lui al misurà sîs mieçuts di uardin che jê i metè su pes spalis. Po jê e torne in citât. Cuant che Rut e riva di sô madone, chê i domanda: Cemût ise lade, po, fie mê? Rut i contà dut ce che chel om al veve fat par jê. E disè: Chiscj sîs mieçuts di uardin mi ju à dâts cun chistis peraulis: No tu âs di tornâ di tô madone cu li mans cjassant. Disè Noemi: No sta bacilâ, fie mê, fin che no tu sâs cemût che e larà a rive chiste cuestion. Sigûr che chel om nol varà padin se no le varà distrigade in zornade.